Já, ég sagði leikur við Albaníu eftir nokkra daga. Þú varst ekki með á móti Ísrael og hlýtur að vera mjög spenntur að vera svona kominn aftur til strákana að vera með. Algjörlega, gríðarlega flottur leikur út í Ísrael fannst mér, óvæntir að taka sigurinn og bara spenntur fyrir leiknum mot Albaníu. Hvað fannst þér kannski jákvætt og kannski neikvætt líka í þessum Ísraelsleik? Mér finnst byrjunin og endurinn kannski verið eitthvað sem getur lagað, hvernig við getum lokað leikjum og tekið sigrana. En þar á milli finnst mér við spila mjög vel. Mér finnst Hákon spila mjög vel inn á miðjunni, mér finnst Jón Dagur og Þóri spila gríðarlega vel, þannig að það er mikið sem við getum tekið út úr þessu leik og fyrst og fremst að tengja saman tvo góða leiki. Við kannski spilum mjög góða leiki og svo spilum við aðeins minni betri leiki, þannig að tengja saman tvo góða leiki er gríðarlega mikilvægt fyrir okkur. Það er eins og svona þessa dagana er miklu svona jákvæðara umtal yfir íslensku landsliðum, þetta er samanlega því. Algjörlega sammála því og hvet fólk til að mæta völlin og vera partur af þessu. Þetta er nýtt landslið og við erum að reyna byggja eitthvað upp hérna og vonandi vill fólk vera með okkur í því. Pabbiðinu þetta núna aðstoðarþjálfari, hvernig er að vera með íslenska landsliðinu og með pabba svo bara á æfingasvæðinu? Það er öðruvísi en gaman. Hann er alltaf bara pabbi minn þegar við erum hérna upp á hóteli, en svo út á velli þá er hann bara þjálfarið, þannig að ég reyni bara að læra af honum eins og með Adda. Þessi leikur á móti Albaníu, við hverjum á íslenska þjóðum búast við þessu albanska liði? Við höfum ekki farið á hinga til, en þeir eru og hafa verið mjög góðir síðustu ár með leikmann eins og Borja sem var í Southampton. En við fókusum bara á okkur sjálfa. Við reynum að eins og ég segi, tengja saman tvo góða leiki. Það er það sem við erum að fókusa á núna. Þetta tímabil hjá þér í FCK, þetta er svolítið svona upp og niður, stundum varstu bara alltaf í liðinu, svo allt í náttu dottinn úr liðinu, svo kemur bara svo stórsveipur inn í lokin. Hvernig var þetta síðan fyrir þig? Já, eins og þú segir, það var mikið mótlæti, en ef maður hefði verið eitthvað að væla og vorkenna sjálfum sér og ekki æft vel, þá hefði maður ekkert komið, eins og þú segir, inn í þetta í lokin. Og ég og Hákon komum mjög vel inn í þetta í lokin og klárum þetta í raun og veru fyrir okkur í FCK, þannig að það var gríðilega skemmtilegt og bara að gera þetta með besta vinnu sinum er líka ótrúlegt. Sko, hvernig er þetta að þú sem sko 18-19 ára strákur að spila fyrir sko stútfullan parkinn af einhverjum með FCK Ultra svona og skora á því? Hvernig er að vera í þessu liði? Það er eitthvað sem maður getur ekki útskýrt. Það er bara eins og að skora á parkinn, maður fer bara í einhvern annan heim sko. Og þeir eru að syngja nánast allan leikinn þó við séum drullið lillir. Það er bara bestu stuðningsmennir í danska boltanum, þannig að þetta er í raun ótrúlegt.